Durante tinan 2021, saúde ba ema hotu, rejistu kazu moras hamutuk 10000. Husi númeru ne'e moras infesaun respiratóriu ou ISPA mak domina. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Saúde ba ema hotu, André Pereira Belo, ba jornalista bainhira partisipa Natál hamutuk iha Palásiu Prezidente, Bairru Pité, kuarta kalan. Tinan ida-ne'e, 2021 de'it, ami rejistu kazu hamutuk 10000. Kazu ida ne'ebé mak ninia númeru aas liu? Só ida kazu sabe infesaun respiratóriu, depois tensaun alta, raan menus iha inan oan, depois isin katar, hotan moras balu ne'ebé sabe relasaun ho infesaun kardiorrespiratóriu. Sabe, durante servisu iha área remota do Timor laran, moras ne'ebé barak liu mak rejista, oke, moras ne'ebé iha relasaun ho infesaun respiratóriu, infesaun kardiorrespiratóriu. Ne'e hanesan iha tuberkuloze, iha infesaun kanu, iha pneumonia, iha bronkitis, iha tonsilofaringitis, iha laringitis, moras sira ne'ebé barak afetadu ba ita-nia pulmaun. Ne'e primeiru. Segundu, katak ita mós iha moras paling barak ne'ebé saida ne'ebé durante ne'e, ita-nia komunidade sira moris ho ba, maibé ladún hetan tratamentu di'ak, hanesan tensaun alta. Tensaun alta moras non-communicable disease, maibé durante ne'e ladún hetan tratamentu ne'ebé di'ak. Entaun, ho sabe ba ne'ebá, sira haree katak oke, ne'e moras ne'ebé ita presiza tratamentu. I além de ne'e mós, ita mós haree iha moras anemia, moras ne'ebé raan menus iha ita-nia inan-feton sira, hotan labarik sira. Ne'e kostume tanba hahán ne'ebé ladún, nutrisaun ladún iha, ou ai-han ne'ebé menus, ne'ebé komunidade sira hetan iha sira-nia família laran. Diretór hatutan durante ne'e husi Palásiu Prezidente apoiu transporte, finansa uitoan ba sira-nia voluntáriu, no mós nesesidade bázika hanesan han hemu. No dala ruma mós oferese hahán ba voluntáriu sabe, bainhira halo tratamentu ba komunidade iha área remotas. Doutór André hatutan sira servisu hamutuk ho Palásiu Prezidente ba tinan tolu ona. No Prezidente konvida saúde ba ema hotu para oinsá bele lori saúde hakbesik ba komunidade sira ne'ebé oras ne'e daudaun sei luta ba tratamentu saúde ho dignu. Emerenciana Pinto, STL News.